Ko jabatan lah di ujuang. 14 ari lai tingga. Tantu naiak baliak. Kalau ndak naiak baliak, jan ndak wali Pin namo tu. Kalau ndak naiak baliak, ha, tu ndak wali nagari Cintang Parinang. Ko nan ka-18 naiak sajak dilantik tahun 53. Tapaso dana nan turun sini mainan dulu untuak spanduk, ya. Ha, untuak warga bako diagiah lo bareh agak sacupak surang. Ndak lo banyak-banyak lah. Kalau banyak-banyak lo diagiah, malah untuaknyo. Jatah untuaknyo. Harus ekstra serius di Godok mah, sabagai tim ses. Di ma kalau anak urang? Dok, yo, masuak. Ya, Pak. Pak. Kalau dapek informasi, ya, maso Apak lah di ujuang jabatan. Yo, sapu ka bawah lah, sapu. Yo. Ka mungkin di ateh sapu. Yo, Pak, yo. Tu. Di ujuang bagah. Yo, baranti, tapi, Pak, lai. Tapi lah ndak baranti, manyambuang Apak namo lah. Manyambuang je lai. Yo. Tapi lah 45 tahun. Kok dapek, Pak? Agiahlah ka nan lain. Agiah ka nan lain, lah awasan. Nak awasan. Ndak diibo di Apak. Ha? Ndak ibo di Apak. Apo dok Apak lai? Kok baranti Apak jadi alun gadih, mangango se Apak bantuak baruak. Nah. Bantuak baruak gadang tu. Ndak ibo di Apak, ndak ibo Apak di kami, itu harusnyo. Iyo. Awak se manantuang sado. Yo, ko sistem apo gaji kalau Apak cairkan? Ha? Gaji Pak cair, tapi etong potongnyo ado tiok bulan taruih. Yo, di utang-utang kami di kadai Pak etong ai. Tapi akumulasinyo jaleh, jaleh kalau Apak tu. Kalau dipotong gaji Godok, jaleh. Ko kamari, ko, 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 ko. Kalau dipotong honorio, ko jaleh, ko, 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 kan jaleh. Kulturasinyo kan jaleh. Nah. Nah, kini waktu tu awak fokus ka pancalonan Apak baliak. Nah, jadi turunlah ka warga, tu spanduk lah Apak cetak, spanduk lah siap, pasanglah spanduk di ma nan patuik dipasang. Kini awak ndak usah bantah-bantah. Iyo, betul lah. Apak ka naiak baliak, Rio jo Godok Apak tunjuak sabagai tim ses. Samo sarupo nan 10 tahun nan silam. Lah, tu ujuang, lah nak tu ujuang. Bali aia se nak tu. Lah ndak kado. Pak lah Pak siapkan ko. Ha. Ha, ko dana. Cetaklah spanduk, transportasi situ, kok ka makan situ, sagalo macam. Itulah, itulah. Tipih amplop leh. Leh ka sadang lah. Makan nyiak siko lah, spanduk siko lah. Yo, bairit-irit awak. Dana nan di ateh tu kan ndak sakali turun. Ndak sakali turun dana di ateh. Dana di ateh ko? Ndak pribadi Apak dah. Ya, sabananyo pribadi Apak. Cuma dipakai dulu nan di ateh sabanta. Ko Apak bayia baliak. Biasonyo kan bantuak itu juo biasonyo. Ko paliang kareh duo alai isi paliang banyak juo, ha. Duo alai ko urang ampek alai, Bang, ampek alai. Hah? Ampek alai. Cuma itu dek cetakan baru tantunyo tipih. Tipih. Ah, tu. Tu makan siko, spanduk siko. Yo, lah. Transport siko. Yo, kalau ndak cukup, beko agiah tahu Apak. Lah. Yo, agiah se lah sado sakali, ma lah ka diagiah tahu. Yo, ado alun turun, dana alun turun. Ko pakai pitih Apak tadi. Ko untuak bali bareh bini, yo. Bali bareh untuak makan bisuak, tu nampak jadian tu. Nah. Jadi, batua itulah, turunlah ka lapangan, uruslah sadoalahnyo. Beko di ma bentroknyo, beko telepon Apak. Atau agiah tahu Apak. Cek lah, Dok, ah. Alah. Lah, Peleh. Hah? Nah, nah, Peleh, nah. Hati-hati bakarajo. Elok-elok awak. Yo bodoh. Ndak kan ado 2 juta, kan murah sajo giginyo tu, ah. 2 juta. Tapi nyo dek pamatak. Lah, lah, Dok. Tu sajo tu. Ah, pek lain, eh. Lain, lain lah. Spanduk sia lah ko. Baa kok di siko Pak Wali ko mamasang spanduk ko? Ambek kalua rumah se. Bisa lo nyo di pintu rumah awak malatakan spanduk ko. Pak Wali ko yo ko komplain amuahnyo ko mah. Lah, Dok. Jalan oto kan beko. Nampak beko. Nampak di urang ko nah. Kama pai oto? Iyo, kek. Nampak Pak Wali, Pak. Ko sia nan malatakan siko ah? Baa caro boto deko kah? Pak Wali ko sambarang sajo latakan. Amuah deh ko komplain, amuah deh ko. Ado. Kuas nak? Lah lakek dah. Ha? Kurang lakban eh. Lakban tadi di ma balatakan? Eh, diam. Ada. Oke. Sangko urang maliang ayam tadi ko. Sia lah malatakan spanduk ko siko ko. Wali lai. Sangko miliah lo ayam mungkin deknyo ko. Baa caro lagi makan ayam. Eh, Leman. Ado-ado karajo. Komplain namo ko nyo. Marang, weh. Lalun. Eh, Man. Sia masang tadi tu? Hei. Ah, dak. Lah padih, ah. Ah, pasang dek urang tu. Ah, baliak Pak Wali ka siko. Sia masang? Ah, maambek gadai urang, seh. Eh, manga rami-rami, Dok? Tah, mano? Cek sana. Mari, mari, warga. Eh, ka tolong adik-adik tu. Baco dulu, deh. Pai dulu lah. Masalah bantuak mah. Masalah bantuak nah. Aku lah ni. Pak Wali! Pak Wali! Pak Wali! Pak Wali, oh! Oh, Pak Wali. Oh, Bapak Ibu, ado masalah apo? Baa kamari ariak beko? Baliho, Pak Wali, Pak Wali. Ah, sorang-sorang mangecek. Itu, Pak Wali. Sorang-sorang ngecek, sorang-sorang ngecek. Ah, ibuk dulu. Ibuk dari ma ko, baa masalahnyo? Pintu rumah ambo tatutuik dek spanduk Pak Wali tu, ah. Baa ambo ka kalua lai ko? Astagfirullah. Tu, apo? Kadai rolling ambo, Pak Wali. Ha. Lah tatutuik lo samo baliho, Pak Wali. Ah, lo caro ambo ka manggaleh ko, Pak Wali, ah. Ah, tu alai, sia alai. Pos rondo nyo tutuik lo dek spanduk Pak Wali tu. Oto wak lah tatutuik lo, mungko ndak bisa jalan lai doh. Kandang ayam wak yo lo ditutuik dek spanduk Pak Wali. Kandang ayam? Iyo. Ah, saba se dulu ya, saba dulu. Eh, baa, ndak bisa tu sabarang tu, Pak Wali. Capek lah, baa ko, Pak Wali, ah. Ambo ka manggaleh, Pak Wali, ah. Iyo, batua. Tapi apak ka naiak baliak ka manyambuang jabatan apak. Kini juo, Pak Wali, Pak Wali, Pak Wali. Capek lah, Pak Wali, ah. Ayam, wak ayam. Ambo ka manggaleh, Pak Wali. Ah, ya, bia beko ambo sampaikan. Beko ambo. Kini, Pak Wali, kini bisa doh, Pak Wali. Iyo, iyo, kini sakali. Kini. Lah. Kini, Pak Wali. Turun lah, Pak Wali, lai. Iyo. Turun sini, lai. Turun, Pak Wali, yo. Turun, Pak Wali. Turun, lai. Turun. Ya, sabar dulu, sabar, sabar dulu. Lah, sabar dulu, sabar dulu, ya. Kini pulanglah dulu, beko ambo ka tahu ka anak buah ambo beko. Bisuak, tapi jan lupo piliah apak bisuak. Ndak ado lah, Pak Wali, ndak, ndak, ndak ado doh. Turun, Pak Wali, ko nak. Turun sini, lai. Turun, turun, turun. Capek lah, Pak Wali. Ah, iyolah. Ah, pulanglah dulu ya, beko ambo ka tahu, ambo tatar kaduo. Iwan, Pak Wali, ah. Iyo, lah. Tunggu, Pak Wali, ah. Lah. Jadi, pulang. Ini apo, Pak? Yo, kini sakali ya. Eh, baru kok jajuk warga dinyo. Anggota mah, parangai anggota mah. Godok, riuh. Ka dikalatiak lah ko, eh, nambah duo ko. Ka dikalatiak lah ko lai. Pak lah, Pak, siapkan ko. Kama kalian ka lari? Cetaklah spanduk. Transportasi situ, kok ka makan, situ ka makan. Itulah, itulah. Kama kalian ka lari? Eh, TV. Spanduk siko, makan ni siko lah. Irik-irik duduknyo. Bubiak sakarang, bubiak SG, RG. Terima. Ha. Bisa lo nyo di muko pintu. Sia masang tali tu? Hei. Nah. Alun.